Baby, you have enough money for red horse now. Sorry idol, hindi ako umiinom. Jericho Dilenya, thank you idol. Size. Bawi pa lang tayo. Gusto kong pumaldo mga 5 bill na lock. Mary Annie, welcome back Mary Annie. Walang black pair idol. Yun, double pay. Sarap. Aray. Asya ako din naman lang. Double pay to, double pay. Double pay. Double pay idol. Yahoo! Double pay lock. Yes, Regent Diaz. You're my lucky day. You're my lucky viewer. No idol. people. Amelia. Pulo satu. Pulo satu. Plasis. Yes, no one idol, no one people. Uy, ito tinalo. Plasis. Uy, Queen King ako. Panalo pa to. Talo to. King. Panalo. Zero doon. Pinapag-control. Panalo. 200. 500. Hello mga lods, last 2 deal tayo. 2 deal, last 2 deal ako idol. May lakad pa ako. 1k na. 1. 500 lang muna idol. Baka mabawian pa ako. 500. Last 2 deal. 200. 1-4. 100. Oh, Pusoy ka. Sabi ako. Ayan idol. 500. Pa-double type lang. 3. Lawrence. 2. Eiffel. Watching from Thailand. Trista. Trinidad. Yeah. Shout out sa inyo, idol Lawrence. Yes, idol, no people. Cut. Holiday tayo, idol, double pay. Lang. Jack. Look. What is the 200 in the golden cup? Side bit, idol. Maluwan pa. Maluwan pa nga eh. Oh, Yes, idol. Thank you. Mary Annie. full wamper. Talo. Aray ko. Talo.
Talo. Full plus, talo. Panalo pa. Paras. Oh, Full jack. full jack. Panalo pa. Parang Talo to. 200. 1, 2, 3, 4, 5. 300. 500 yun. 200. 200. Bati kita. Sige, bro. Hehe. 200. 500. Full dapat middle. Lalay ni Barcelona. Yeah. 500. Ano blanco? Ay, yan talaga idol. 200. Kita. Ano bang gitna mo kanina? 2 pair. Ay, ano? Par queen. Par queen. Yung ulo wala. Par jack. Sa par bis. Wala. Gitna. Full biyak ako eh. Kaya yung full jack. Street trios. Paras. Par size. Wala 4. rin. Talo pa rin. Yes, idol. Within the trio 9. Talo, pagis ang ulo mo. Bawi tayo ngayon, last deal. Mga idol. Aray na. What? Kulang. Walang iba. Pero pusoy. Dog. Ayan! Bayad, talo. Talo. Alright, go. Ito talaga. Talo din yan. Panalo. Talo. Talo nga ni... Talo rin to. Ayaw mo. Sweet. Paka. Pusoy pa nga yan. Ay, may alas pa. No? May alas pa. 3. So yung gitna ha. Talo dalawa. Ano ba kayo ng bike natin? Kamibi, no? Hindi siya na po sa'yo. Ayan, thank you, idol. Thank you na. Welcome. Thank you. See you tomorrow, idol. Thank you for watching and for the like. 600. Good night, everyone. 600. Pagli tayo ng 600 dito. Pagli tayo ng 200. 1, 2, 3, 4. Pagli ng 500. Ah.